Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Dawˇ sha gaˇ sha jaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve pa haˉ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ.